Boon sien hi ki bru ym em chaniah ki itæ i maya wa em i cha jngai. Khamtam kitu hi kiwa em cha jngai na jngai nong, ym em jooh chaniah ki kitæ i maya, iwa maya hok u chynrang lane maya hok tæ ka kynthai. Neibhah i leh mut dur sih bait kitæ. Katu ka kynthai leh ka dang em bait katæ ka jingang rhah ka yong ka, wa dang kwah ko, ym em sñiawsuk ko, ym em interest ko ya o, dang interest ko ki paralok ko. I leh wa ong ka interest ki paralok ko, neidaw wa dang angnood, wa dang kwah ko u lai u da wi tawan u bru. Ye ko e phi na ki daw kiwa ha yung ha sem. Ye ko e phi da ki daw kiwa ym ye de phi mutdur. Tæ ye ko phi u pynyoo ki daw kammon kammon tangwa yow ong bait ko phi maya hok phi ka, yow yang phi ka. Da em ki kyntien ki kular kiwa da dep khlai phi ya ka, yow yang yow ne yow yai chah phi itæ i kular phi, tæ yow delay por donhi itæ i maya yong phi ya ka, yow neh hi na mynsiem yong phi, yow dam noh phi ka u pynwit u text heitu i por wa ka dang ya chatting ko wa utu u bru wa ngait nood ko. Nga leh da chem mo ini, ym ong na ki wi ne wi, tangwa katu me ki paralok wa chem kamni, pyrchang noh sñiawthooh. Dam noh ka. Dam noh ka u yalang chan dang heipor ym pu sñiaw ye phi u mutdur ya ki wi tawan, kamwa mutdur phi hei jingim jong phi, kamwa chaniah phi ya mynsiem yong phi, deiwa chong phi samen suk phi pyrkhat. Neibhah katni ka pyrthai rhah spah, hanla da em phi cha jngai, ym tip phi kammon jia mai.